Dayê! Şiyar! Şiyar! Dengê min nayê we ma hûn ker in. Makîna min kanê? We dît? Çi pê hat? Kê şikand? Vermeke şikand. Çi bû we makîneyê şikand? Hey kur çi bû me? Min ne got destê xwe nedim makîneyê? Tamam. Te çi temam nê hêdî nê neqediyaye? Tamam dayê dî çêbûye çi ye? He tu te wan şûmî dikî ha te cehenema we kirî. De ka bêjin, we çima makîne ji şûna wî rakir? Seîd, Seîd. Rawestin! Dorê re bêjin, Seîd ewlî tu. Şiyar got em gazete cilek bilêjin ez û te. Min got erê. Ê? Min got, te got vire. Şiyar. Ev elî şiyar bû gazete cî fotoğraf kişand. Erê. Paşê. We ji ber wê makînê şikand. Polis buyurun. Kuru xudari. Nalim hanaka kir. Kuro, kuro, çend Li peşem. Direk li peşem. Da qapsilam. Qapsilam bida. Da qapsilam. Da qapsilam. Qapsilam bida. Kafe zila. Kafe zila. Qapsilam natim bida. Şiyar. Qapsilam bida. Minê minê Selam bide. Qapsilam bida. Qapsilam natim. Bida qapsilam. Qapsilam bida. Adabim bida. Kravi diçenda. Da nabi. Davi. Ababe. Nabda qapsilam. Bida kravi diçenda. Nabijim. Bida adabim. Çamyola. Dedeke. Nasıl da gordacı. Maşallah. Abi ya خلاص bu. Hey, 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 hey. Em çi zalim çalakê kinge? Ez kurdanim hemen baş şahin ka şahin dibêje merak kir kurê kerê. Em bikevin du kulê. Min dît. 7 Temmuz Sivas katılımı. 14 Temmuz Büyük Ölüm Orucu. 14 Temmuz. Büyük Ölüm Orucu. 15 Ağustos Ruh Baskını. Anadolu'nun ortasında ilginç yüzyıl şehirleriyle tanınan bir bölge vardır. Bu bölgenin eski adı Kapadokya güzel atlar Hausa bişoğluna. atlar ülkesi anlamına gelen K 27 Ağustos Zaza'nın doğum günü. Em ê çi bikin vana? Em ê bidin xurdacî. Hindikan têxine embarê. Abi ne diyor? Ne laf me. Laf me. Çale xwe dê Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, heştê çar, heştê pênc, heştê şeş, heştê heftê, heştê heşt. 35 milyon û 200. Aferin. Yüksek Seçim Kurulu'nun bağımsız adaylarla ilgili kararını protesto eden BDP'liler eylemdeydi. Polisin hala grubu kontrol altına almaya çalıştığı bildiriliyor. Sait eylem eylem. Ha. Türk ordusu geliyor. Tarihlerden geliyor. Geliyor. Thank you. olsun. Yaşa, var ol Hadiye. Yıldızlar hasretinle, göklerden gelen bir ses sana ne diyor dinle. Türk vatanı üstünde sönmez güneşsin sen. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrim battığı yerdir. Eğil de kulak ver bu takipçiye. Bir vatan kalbinin attığı yerdir. Gözsüz, gölgesiz Saxê ser çava. Kevim yê Iraqê ne. Koçek teqandine. Hele hele koçek teqandine. Yê nêçîrê ne hebîs. Yê nêçîrê ne. Bêrî hine baş mere. Xatirê bak. Çi digerin vê derê? Amadena bayramê temaşe kir. Bayrama çi? Ker kurê kerê zû. Yıldırım Ayhan parve kir. Kafasına isabet eden gaz bombası kapsülü nedeniyle Cenazesi Adli Tıp Kurumu'na Yüksek Seçim Kurulu'nun bağımsız adaylarla ilgili kararını Başbakanı protesto eden Metin Lokumcu biber gazı nedeniyle hayatını kaybetmişti. Xêrê xwarzê we îro qepsû ji min re neanîna. Îro karekî me hebû. Karê we pirtarî bû? Belê apo. Ha. Tişta tu pênciyê de? Belê. 50, 100, 200, 150. Evî 50 hejî ji ba min dawiyê de hûn ê qipsûna ji min re bînin. Oxir bê ji we. Elam çêbûye. Tam arkayı da kapatın. Erê kana be têne pelo dirin. Mesela belki me birey Bura bas.